thaj tsam li xyoo 2008 mus rau xyoo 2010 ntawd. Sij hawm thaum ntawd yawg Npuag Txos thiab lawv cov kwv tij ntawd lawv txawm tuaj mus ua ib co teb nplej, kuj yog nyob ze rau ntawm lawv cov teb xa nas ntawd thiab. Tiam sis kuj ho yog los mus rau tom lub hav lawv hu ua hav Txaj Nyeeg. Ces nyob rau tom lub hav tod ces muaj ib lub pob zeb dawb loj loj tag kev. Ces cov roob uas yawg Npuag Txos lawv los mus ua teb nplej ntawd ces lawv yeej muab hu ua roob Zeb Dawb no. Nyob rau ntawm lub roob Zeb Dawb dhau plaws tom ntej ces yog lawv lub roob Npoos Npib uas yog puag thaum ub tsov rog Vaj Pov es nyob hauv tau tuaj tua cov npoos, muaj tej cov kuj tawg ho muaj tej cov kuj tsis tawg. Ces nyob rau tom lawv lub roob Npoos Npib tod ces yeej tsis muaj leej twg tau luag mus luaj teb thiab hlawv teb li, rau qhov cov neeg uas mus yos hav zoov tsis ceev faj xwb. Tej thaum yus tseem mus luaj mus khawb ub khawb no raug npoos tseem tawg raug yus thiab. Ces lub roob Npoos Npib tod mas ib txwm yeej yog ib lub roob hav zoov loj loj tag kev. Dhau plaws ntawm lub roob Npoos Npib ntawd sab nraud ces txawm muaj ib txoj kev tsheb qub, tsis paub xyov yog nyob rau txheej twg los li lawm. Ib txwm xeeb txawm los ces txoj kev tsheb ntawd yeej tib txoj nphob xuav ho tib txoj txaus ntshai thiab txias txias tag kev. Ces cheeb tsam tod mas yeej hav zoov loj heev li. Ces yawg Npuag Txos lawv txawm ua lawv cov teb nplej npuab kiag rau lub roob Npoos Npib ntawd los mus rau tom lub roob Pob Zeb Dawb tom no, nruab nrab ntawm lub roob Npoos Npib rau sab hav Txaj Nyeeg. Thaum ntawd ces lawv cov kwv tij txhua leej txhua tus lawv yeej mus luaj teb tag nrho ntawm cov roob Pob Zeb Dawb ntawd. Ces cov roob ntawd ntshe muaj thaj tsam li plaub tsib lub nkaus, tej lub roob siab siab tag kev. Ces yawg Npuag Txos daim no ces kuj yog daim tuaj ntug tshaj plaws nyob puab rau sab tom roob Npoos Npib. Puab kiag ntawm yawg Npuag Txos daim los mus rau cov sab tom hav Txaj Nyeeg ces txawm yog yawg Npuag Txos ib tug tub hu ua Las no. Ces cov uas luaj teb ua ke ntawd ces roob tej los li, yuav koj yuav mus rau tus kwv tij puag tom ub los deb deb thiab. Ces feem ntau ob yig uas sib khiav nyob rau ntawd ces tsuas yog Las thiab yawg Npuag Txos xwb. Txoj kev uas nqis los mus tim tsev los mus tim tshav twm tim uas lawv cov zos xa nas tid ces nqis ntawm yawg Npuag Txos daim qab teb los mus rau puag hauv no, ces tseem yuav tau hla ib ntus hav zoov deb thiab ntus hav zoov ntawd mas loj heev li, mas thiaj li mus txog lawv cov zos xa nas. Ces ntu hav zoov ntawd no ces nqis hav kiag ces mam txog rau hauv ib lub tiaj uas yog yawg Npuag Txos lawv lub pas ntses uas lawv tuaj xuas tes tauv es txhom ntses qav, ces mam li ho ntab plaws mus rau puag tim lawv cov zos xa nas. Ces nyob rau lub xyoo ntawd yawg Npuag Txos lawv tuaj mus ua teb ib cim. Thaum uas cov nplej tsis tau siav no mas kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tiam sis kiag tom qab thaum uas cov nplej pib daj qab hnab zom zaws, ces ua cas txawm pheej pom dab tsi tom tej tsiaj hav zoov tej los mus noj raws cov qab zeb uas pob zeb dawb ntawd. Cov pob zeb dawb ntawd no ces yeej nyob thoob plaws lub roob ntawd, tiam sis mas muaj ib lub loj loj tag kev nyob puab rau sab hav Txaj Nyeeg ntawd. Ces txog ntua thaum uas cov nplej siav siav tag kev lawm, ces yawg Npuag Txos thiab pog Npuag Txos thiab yawg Npuag Txos tus tub uas Las ntawd lawv txawm mus muab nplej. Ces Las lawv no ces lawv ua lub tsev nyob puag hauv tiaj hauv no, ho yawg Npuag Txos thiab pog Npuag Txos lawv lub ces dai npoo puag saum roob. Ua cas yawg Npuag Txos lawv mus muab muab nplej thaum ntawd mas yawg Npuag Txos yeej muab ob tug lau qaib dib, ib tug no ces yawg Npuag Txos muab ua tus nqaj tso rau hauv tsev lawm, ho muaj ib tug no ces yawg Npuag Txos nruab hnub hmo ntuj los yawg Npuag Txos yeej muab tso rau sab nraum zoov nraum no. Ces lawv mus muab muab nplej ntawd ib hnub los ces sab sab tag kev ces lawv mus pw ces tsaug tsaug zog kawg. Ces ua ntej thaum lawv mus ntawd mas yeej hnov plas tej quaj hmo ntuj mas yeej quaj coob coob, tej qab teb luag teb coob coob tag kev. Ces txawm muaj ib tug dav li nyug quaj heev pem luag teb tuaj thiab ces yawg Npuag Txos lawv mus pw ua teb mas lawv yeej tsis tau luag pw ntxeev tiaj los pw khwb rwg li, yeej yog pw ua ntsais nkaus nkaus xwb. Ces ua cas los rau ib hmo, hmo ntawd lawv ua teb lawv kuj sab sab tag kev thiab. Tiam sis cov niag laus ces txawm sab npaum li cas los dab ntub yeej nyiam ntsais. Ua cas lawv pw pw ib chim thaj tsam li 11 12 moos ntawd kiag, ces txawm cia li hnov yawg Npuag Txos tus qaib dib uas nyob sab nraum no txawm cia li quaj nrov qw qau sab nraum no mas ntxuaj tis plig plawg sab nraum no xwb. Ces yawg Npuag Txos thiaj li Lauj zog rab phom ces thiaj li tawm plaws tuaj no. Ua cas tus qaib dib twb poob saum tus nqaj los mus dai tau ntawm ib nta lawm. Ces yawg npua txos thiaj li tsom teeb tsuag tsuag ib ncig ze ntawd no ua cas pom tib lub qhov muag mas loj tsis loj ho ci qus puag tom cov hav nplej tuaj. Ces ntshe xyov yawg npua txos tawm tuaj ntawd ces ntshe tus tsov ntshai lawm los xyov ua li cas, ces kuj ho tsis pom tus tsov nyob rau ntawd, ces yawg npua txos thiaj li mam muab tus qaib dib rov qab kho dua tso rau saum nqaj. Ces yawg npua txos txawm mus ncig ib ncig ze ntawd, ua cas pom cov nplej mas qaug tag li, ces tsuas pom tsuj av qawj qees los xwb, tib tug nees taw kheej los toos xwb ntag. Thaum ntawd ces yawg npua txos ib lub siab ces yeej xav rawv hais tias tej zaum yog tsov li lawm, tiam sis mas ho khiav lawm ces kav liam. Ces yawg npua txos thiaj li rov qab los mus pw. Thaum uas yawg npua txos los mus pw ntawd los yawg npua txos kuj ho txawm tsis nco qab nqa tus qaib los tso tsev thiab, tsuas muab tus qaib tso rau sab nraum no dua xwb thiab. Ces ua cas pw pw ib chim no, ua cas cia li hnov tus qaib quaj nrov qauv xwb, ces thaum no ces cia li hnov nrov toog rau puag nram qab teb lawm xwb. Yawg npua txos mam li lauj zog rab phom tawm ceev ceev tuaj mus sab nraum no no, ua cas txoj hlua ces tu lawm, ho tus qaib ces pawv pom plaub ces liab vog ntawd xwb. Ces yawg npua txos thiaj li tawm tuaj mus saib ib ncig ntawd no, cov nplej mas qaug tag mus rau nram qab teb li lawm. Thaum no yawg npua txos thiaj li saib zoj tus hneev taw ntawd li cas los ntshe yog hneev taw tsov li lauj, tib tug hneev taw mas loj loj tag kev li ntag. Ces thaum ntawd los yawg npua txos ib leeg xwb thiab kuj ho tsaus ntuj lawm thiab, ces txawm kav liam, txawm cia li tsis mus caum, ces yawg npua txos txawm rov qab los mus pw lawm. Pw tag kis kaj ntug ces yawg npua txos txawm sawv ntxov tsees mus rau lawm puag nram yawg npua txos tus tub Las puag nram tiaj nrad. Ces txawm mus tham rau Las hais tias, Ub yawg, nag hmo ntshe tsov los mus tom kuv tus qaib los yog ua li cas? Hneev taw mas loj loj tag kev li, tej zaum tus tsov no loj na. Mas nyab nej ua dab tsi los txhob phom moj, yuav tau ceev faj, txhob lam tau lam tso cov poj niam mus ub mus no deb deb na. Yawg npua txos txawm mus hais li no rau Las tag ces yawg npua txos txawm rov qab los mus muab nplej lawm. Muab muab nplej ib chim ces yawg npua txos lawv ib tug kwv tij nyob sab puag tim pob zeb dawb tid tuaj mus yos ua si tuaj mus tua nas puag nram qab teb, ces ua cas tus kwv tij ntawd mus los txog ces tus kwv tij ntawd txawm hais rau yawg npua txos hais tias, Ub yawg, koj tus qaib ces ntshe tsov muab kwv mus noj puag nram tsob npoob loj loj puag nram kev nrad lawm. Cas kuv mus txog nrad no pom plaub liab vog, ho pom tej tis tw mas poob pawg lug hauv paus xwb, kuj muaj ib co khuam khuam saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo thiab. Ces thaum no yawg npua txos thiaj li kom tus kwv tij ntawd coj yawg npua txos mus lawm puag nram tsob npoob nrad. Ces nkawd yeej nqa phom zoo zoo tib si ces nkawd txawm mus saib no ub, ua cas yog tiag lauj, niag qaib ntawd ces ntshe niag tsov muab kwv coj los noj puag nram tsob npoob nram no. Ces nkawd mus saib no ub, ua cas ib co plaub ho nyob hauv av, ho muaj ib co ho nyob rau puag saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo. Ces yawg npua txos nkawd thiaj mas saib ntawm tsob npoob ntawd no ub, tsov mas muab tsob npoob ntawd khawb liab vog nce mus rau puag saum tsob ntoo lawm. Ces tej zaum tus tsov no muab yawg npua txos tus qaib kwv los mus noj rau puag saum tsob ntoo saud. Mas nkawd saib ib ncig ze ntawd mas tus tsov no mas tus hneev taw loj loj tag kev, ntshe yuav yog ib tug tsov uas loj heev. Ua cas tib pliag ntawd xwb ntag, txawm sim hnov khaub nrov nkeej kuaj nkeej kuaj tom sab ntug kev kiag nram qab kev nrad los. Nyob rau sab nrad no mas muaj cov xyoob maib me uas luaj nkaus rab taws luaj nkaus yuav luag luaj plab hlaub ntawd vau mas ntxhov ntxhov tag kev rau nrad. Ua cas txawm cia li hnov nrov nkeej kuaj nkeej kuaj nrad los ntag no lauj. Ces ub, thaum no ces yawg npua txos nkawd thiaj li xam kiag mus rau nram cov xyoob nrad no ub, tib tug txaij nraug zees nrad ntag lauj. Tab tom los kiag ntshe twb yuav los nyas yawg npua txos nkawd ntag no lauj. Yawg npua txos thiaj li rau ntua ncaj ncaj rau tib teg rau ces ub yuj, thaum ntawd ces tus tsov ntawd ces dhia mas tsis paub hais, hav xyoob mas tawg plig ploj rau puag hauv hav dej lawm xwb. Ces yawg npua txos thiab tus kwv tij no nkawd thiaj li mus saib kiag ib cheeb tsam ntawd ces pom ntshav liab vog lawm ntag. Ces dhia mas cov xyoob mas ua kab mas khoob lug laub loog rau puag hauv hav dej lawm. Ces Yawg Npua Txos nkawd txawm ob leeg txawm taug taug, yeej npaj phom zoo zoo taug taug mus hav dej, ua cas yeej tsis pom tuag li. Ces tseem pom tau dej nqis hav rau puag nram sab nram lawv cov teb xa nas lawm. Ces Yawg Npua Txos nkawd txawm hais tias, Ub, niag no tsis yog tsiaj li lwm yam li kauv li npua teb tej, yog niag nqaij pos xwb ces kav liam wb rov qab, tsis zoo taug mus deb. Ces nkawd thiaj li txawm rov qab los mus rau puag saum teb saum no. Hmo ntawd ces Yawg Npua Txos thiab Yawg Npua Txos tus tub Las nkawd txawm sib sib tham ces Yawg Npua Txos txawm hais tias, Cia kuv sim rov qab muab ib niag npoj qaib coj los tso tsaws rau saum tus nqaj saum seb tus tsov uas puas tau tua nram hauv paus npoob nrad ua li puas yog tus uas los mus tom qaib no. Yog hais tias yog no mas tej zaum tus ntawd Yawg Npua Txos muab tua raug mob lawm, mas tej zaum li cas los nws yuav tsis los lawm. Los xyov zoo tsis zoo ntshe nws twb tseem yuav tuag thiab. Ces hmo ntawd Yawg Npua Txos los lawm pem Yawg Npua Txos teb pem no ces Yawg Npua Txos txawm muab Yawg Npua Txos ib niag poj qaib puag qe coj mus pov rau saum niag nqaj saud. Ces niag poj qaib ntawd mas ib nyuag pliag no mas nws pheej tsis paub tsaws nqaj ces nws pheej poob niag nqaj ntawd ces pheej quaj qib qauv qib qauv ntag. Ces ntshe tus tsov uas Yawg Npua Txos muab tua poob, Yawg Npua Txos muab tua es khiav rau dej nqis hav nrad lawm ces ntshe yeej yog tus uas los tom Yawg Npua Txos tus uas lau qaib. Tiam sis niag poj qaib ntawd ces muab coj mus khi rau ces tsis txawj tsaws nqaj ces pheej quaj tas zaj tas zog pheej daig taw li ntawd. Ces ntshe tsov nyob tom tej ces ntshe tsov hnov los xyov yuav ua li cas li, rau qhov nyob rau thaum ntawd mas sab hav zoov ntawd yeej hav zoov loj loj ces ntshe yeej tsis yog ib tug tsov ntawd xwb. Ces thaum ntawd Yawg Npua Txos muab tus qaib tso ntawd ces Yawg Npua Txos yeej zaum tib pob hauv tsev zov xwb thiab ntag. Ua cas tib pliag thaum uas tus qaib dai dai taw pheej quaj qis qau ntawd xwb ntag ces ua cas txawm hnov zoo li maub cov hav nplej zuj zuag zuj zuag los lawm ntag. Ces ub, thaum no ces Yawg Npua Txos thiaj xav zoj hais tias zaum no yog tus tsov los lawm lauj. Yawg Npua Txos txawm sawv tsees tawm plaws mus tsom kiag teeb ib ncig raws lub tsev ntawd tsis pom li thiab ntag. Thaum ntawd cov hav nplej muaj ntsis siab thiab ces yeej tsis pom li. Ces Yawg Npua Txos txawm rov qab tua teeb ces txawm rov qab los mus zaum hauv tsev. Ua cas thaum uas Yawg Npua Txos nyuam qhuav zaum kiag ib nyuag pliag ntawd xwb yeej tsis hnov maub cov hav nplej li thaum xub li lawm. Tiam sis ua cas tos nco ntawd xwb ces cia li hnov tus poj qaib cia li rov qab quaj ceev ceev ces hub yug thaum no ces cia li hnov rov qab nrov ruag toog rau puag nram qab tsev lawm. Ces Yawg Npua Txos mam li tawm plaws mus txog ntua ntawm tus nqaj ntawd no ub, pauv niag qaib lawm thiab txoj hlua ces nws tu nws dua lawm thiab ntag. Ces Yawg Npua Txos mam li rov qab taug mus saib nram uas qab tsev nrad no ub, niag tsov ntawd ntshe twb los mus muab niag qaib pom ces ntshe twb khiav ces Yawg Npua Txos taug mus txog rau puag nram qab teb ces ho lem los mus rau puag sab tim cov kwv tij puag sab tim hav txag hnyas tid lawm. Ces thaum no ces hmo ntawd tus tsov ntawd kwv tus qaib coj los noj kiag rau ntawm uas lub qab pob zeb dawb loj loj ntag ntawd na. Ces Yawg Npua Txos txawm rov qab los pw lawm. Tag kis sawv ntxov ces Yawg Npua Txos txawm taug txoj kab tsov ntawd tuaj ces tuaj mus txog rau puag tim cov kwv tij tim no. Ces Yawg Npua Txos thiaj li hu cov kwv tij ces lawv sawv daws thiaj li mus taug, rau qhov thaum ntawd tus tsov ntawd yeej kwv kiag tus poj qaib ntawd raws cov teb nplej tiam sis raws rau nram, yav nram qab teb tsis tsawv lawm. Ces cov kwv tij sawv daws thiaj li nrog Yawg Npua Txos lawv mus taug ces ub, niag tsov ntawd kwv kiag tus qaib coj mus noj kiag ntawm lub qab zeb dawb loj loj ntawd kiag ntag. Ces ntshe tus tsov ntawd los mus muab tus qaib ntawd noj ntawd tag ces ntshe tus tsov ntawd yeej pw ntawd ntshe twb yuav kaj ntug ces ntshe nws mam li mus no na. Ces cov kwv tij lawv thiaj li hais rau Yawg Npua Txos hais tias, Ub, tsov los ze peb daim teb lawm, mas ua li no na, peb cov kwv tij tej zaum li cas los tus tsov no yuav tsum rov qab los muab peb cov qaib xwb xwb li ntag. Ua no tag kis peb coj peb cov poj niam me nyuam coj mus pw puag nram Tub Las nkawd, tso peb ib ob leeg txiv neej peb zov nrog cov poj niam me nyuam nyob kom lawv tau luag. Ces peb peb leeg peb mus zov, rov qab mus zov kiag ntawm Yawg Npua Txos tus nqaj ntag. Ces thaum no lawv thiaj coj kiag ob tug poj qaib coj mus khi ua ke kiag ntawm yawg Npuag Txos tus nqaj ntawd, kiag ntawm yawg Npuag Txos tus nqaj ntawd yawg Npuag Txos tog tsev ntawd. Ces lawv coj tag nrho lawv cov poj niam me nyuam hmo ntawd coj tuaj mus pw kiag tim las lawm. Ces cov txiv neej lawv peb leeg lawv mus nyob saum yawg Npuag Txos tsev zov ntag. Hmo ntawd mas lawv yeej qhib qhov rooj lug xwb ntag no. Ua cas ib chim tsaus ntuj kiag xwb ntag ces txawm hnov rov qab maub cov hav nplej mas zuj zuag zuj zuag los lawm ntag. Ces lawv ua twj ywm yeej tsis tau tso teeb li, ib pliag ces maub los ze zus ze zus ze zus lawm ntag. Thaum no yawg Npuag Txos thiaj li tsom kiag teeb rau no ua tib tug mas loj tsis loj lauj, luaj nkaus cov me nyuam heev nyuj li ntag. Ces yawg Npuag Txos thiaj li rau ntua rau ntag no lauj. Thaum ntawd ces rau ntua rab 15 teg rau. Ces tab tom thaum ntawd tus tsov ces twb nqus daj hlo es twb yuav dhia tuaj mus saum tus qaib lawm. Ces yawg Npuag Txos thiaj li rau ntua rau ntawm nkhib tes kiag ntawm uas nplooj pus ze kiag ntawm qab caj dab ntawd tib teg rau ces ntshe ze heev ces teg tag nrho ntawd ces tus tsov cia li huab cheej ua lwj ua liam ces thaum ntawd ces lawv sawv daws thiaj li cov uas nrog yawg Npuag Txos nyob ntawd lawv peb leeg ntawd thiaj li txais nphwv phoo rau ces teb ces tus tsov thiaj li rov kiag mus khuam nkaus ntawm ib tsob me nyuam tsab ntoo qhuav ces niag tsov txawm tuag kiag nrad lawm ntag. Ces lawv thiaj li lawv qab kiag mus txog ces ua tuag tib tug mas sov so zoo nyoos uas loj tsis loj li lauj, niag ko tw mas luaj nkaus caj npab ntag. Ces yawg Npuag Txos lawv thiaj li muab niag tsov ntawd kwv mus txog rau puag hauv yawg Npuag Txos tus tub uas lam lawv tsev teb hauv. Cov poj niam me nyuam cov me nyuam me mas ua tsheej zag khiav li xwb ntag. Ces hmo ntawd lawv thiaj li muab niag tsov ntawd luas cov niag tawv tawm tag ces lawv thiaj muab cov nqaij ntawd muab coj mus sib faib rau lawv noj ua lawv ciam teb nplej ntawd tag. Ces lawv txawm muab lawv cov nplej ev thaum uas txog ntua lub nyas uas lawv ntaus lawv cov nplej tag ces lawv txawm muab lawv cov nplej ntawd ev los mus rau puag nram uas lawv cov teb xa na. Ces tshuav lawv ib yim uas yeej puav leej yog yawg Npuag Txos lawv cov kwv tij ntawd nyob puab kiag yawg Npuag Txos lawv daim sab tid xwb thiab, tiam sis ho kem ib lub roob ib lub hav lawm. Ho kem kiag lub hav ntawd ces lub roob ntawd sab tid kiag ces mam li yog uas tus kwv tij ntawd lub. Ces nws lub tsev mas nws ua rau puag tom puab uas sab pob zeb dawb lawm. Ces tshuav nws cov ntau heev lauj, ces nws pheej ev tsis txawj tag ces lawv cov txiv neej thiaj li tuaj pab nws ev. Rau qhov thaum ntawd mas cov kwv tij yuav tau sib pab, yog tsis sib pab mas cov teb no muaj ntsis muaj tsov ces tsis tshua tau luag thiab. Yawg Npuag Txos lawv thiaj li tuaj nrog nws ev no na. Ua cas hnub ntawd ntag lawv ev cov nplej ntawd lawv muab xa los ob tawm nkaus. Kiag ib tawm ces tiv ces ib nyuag deb tsawv lawm ces lawv muab xa kiag ib tawm los mus tso kiag ntawm lam cov qab teb ces mam li nqis txoj kev ntawd ces xa ib tawm los mus rau puag hauv uas tiaj hauv no ces mam li ev kiag los mus rau puag tim cov teb xa nas tim no. Ces thaum xub mas ev nplej ces ev hnyav hnyav, ces lawv yeej tsis nqa phom nrog lawv li. Ua cas lawv cov kwv tij ntawd lawv ev los ces yeej sib law liag ntag li. Tag nrho lawv ces koj ua ntej kiag ces kuv yeej lawv qab kiag ces yeej sib law liag li ntawd. Ces lawv los mus txog ntua pem qhov uas tab tom lub tiaj uas tab tom pib yuav nce mus rau pem las lawv cov qab teb uas tab tom yuav luag txog pem qhov chaw so pem. Ces lawv ntsia kiag mus rau puag saum uas yawg Npuag Txos lub tsev teb ntag. Thaum ntawd ces yawg Npuag Txos lub pawv nplej los muab pawv ze ze rau ntawm lub tsev teb ntawd xwb. Ntsia kiag mus rau saum lub pawv nplej saud ces ua cas tib tug mas loj tsis loj los mus sawv tsees saud ntag. Thaum ntawd mas cov quav nplej mas lawv muab ntaus tag lawm thiab cov quav nplej uas lawv muab hlais tag lawm ces qis lawm. Ces tib tug tsov mas loj tsis loj nyob saud lauj. Ces thaum no ces yeej tsis muaj leej twg muaj phom nyob ntawd li ntag, phom ces nyob puag tim tsev tag li lawm. Ces lawv thiaj li mam sib tw khiav mus nqa phom puag tim tsev teb tid tuaj txog ces ub pauv tsis pom niag tsov ntawd lawm. Ces lawv thiaj li mam paub hais tias ub, lub hav zoov no mas ntshe tseem muaj tsov coob heev. Ces thaum no ces lawv thiaj li sawv daws sib pab muab uas cov nplej ntawd ris tsuag tsuag los mus rau puag nram teb xa nas tag ces muaj tsov ces tsis tau luag mus dab tsi li lauj. Ces tom qab no ces tsov los pheej los mus tom lawv cov qaib cov npua hauv lub uas zos xa nas hauv thiab ces yawg Npog Txos lawv cov kwv tij thiaj li tawm hauv lub zos xa nas hauv, lawv thiaj li khiav los mus tim zos ib nyuag ntu ces lawv txawm mus ua xa nas rau puag tom ib lub zos lawv hu ua zos Pob Tsuas Daj lawm. Ces yawg Npog Txos lawv twb los mus ua teb xa nas rau puag tom lub zos Pob Tsuas Daj tom ib nyuag ntu ces txawm muaj cov kwv tij tuaj ua txawv nroog tuaj. Lawv txawm tuaj mus nrog yawg Npog Txos lawv cov kwv tij ntawd tham hais tias nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas cov teb ntoo yas mas lawv laib nyiaj tag kev li nyob rau sab luam Nab Tha mas cov neeg ua mas lawv muag mas tau tau nyiaj. Ces cov kwv tij no lawv tuaj txawv nroog tuaj ces lawv tsis muaj av, ces lawv txawm tuaj mus rau puag pem yawg Npog Txos lawv lub zos ces txawm tuaj mus hais rau yawg Npog Txos thiab tuaj mus thov lawv cov kwv tij hais tias tsis muaj av ces kom yawg Npog Txos lawv coj cov kwv tij no seb lawv puas pom muaj av qhov twg zoo es coj lawv mus ua. Ces cov kwv tij no lawv tuaj yub ntoo thiab lawv ntiav zog ua ces yawg Npog Txos lawv tuaj av. Ces thaum ua tau tag ces muab li peb tsob rau cov kwv tij no, yawg Npog Txos lawv yuav li ib tsob. Ces yawg Npog Txos lawv thiaj li coj cov kwv tij no lawv mus ua tag nrho, uas coj mus saib tag nrho ntawm pheev uas lawv cov qub teb uas pob zeb dawb ntawd los mus rau puag sab roob npoo npib ntag. Sij hawm thaum ntawd ces txawm tso yawg Npog Txos thiab lawv tus tub uas thaum nrog yawg Npog Txos lawv ua teb ntawd, tus tub Las ntawd tus kwv, coj cov kwv tij no lawv mus saib cov teb puag sab roob npoo npib los mus rau sab roob uas pob zeb dawb ntawd. Ces lawv mus ces thaum ntawd yawg Npog Txos txawm kwv rab kas xes, ho tus uas tub uas Las tus kwv ntawd ces nws txawm kwv tib rab phom kej xwb. Ces lawv yeej taug kiag txoj kev tsheb qub uas ntev ntev ntawd los ntag, mas txoj kev tsheb qub ntawd sij hawm thaum ntawd mas yeej tseem caij tau cov tsheb uas thauj thauj taws thauj thauj ntoo tej no tseem mus tau, cov tsheb siab siab uas lawv hu Isuzu ntawd. Ces yawg Npog Txos lawv mus ces mus dhau plaws yawg Npog Txos lawv cov teb uas pob zeb dawb ntawd ces taug kiag mus rau tom cov teb uas npoo npib, roob npoo npib tod ntag. Ces ub, txog ntua tod mas hav zoov mas loj loj tag kev lub txiv zias xwb ntag. Hav xyoob maib me mas co qij txoog nrov qev xwb. Ces yawg Npog Txos lawv txawm nres kiag ntu kev uas ntawm lub roob npoo npib ntawd, ua cas lawv nyuam qhuav nres kiag ib nyuag pliag xwb ntag txawm sim hnov hav xyoob mas taug khib khoj khib khoj npaum nkaus li koj khiav dab tsi hauv los los yog npaum nkaus tej tsiaj loj sib caum npaum nkaus twm sib nraus hauv los xwb ntag. Ces ub, thaum ntawd mas nyob kiag ntawm qab ke ntsia kiag rau hauv kwj ha hauv mas yeej khoob lug, cov hav xyoob ntawd mas yeej sib sib thiab uas hauv paus mas yeej kaj kaj xwb na. Ces ua cas yeej hnov nrov khib khoj khib khoj los li ntag. Yawg Npog Txos lawv ntsia kiag mus rau hauv no ub, tib tug me nyuam thav mos lwj mas khiav ceev tsis ceev puag pem uas kwj ha los lauj. Ces yawg Npog Txos tab tom nqa hlo rab phom ntawd yuav luag tua tus thav mos lwj ntawd no ub, ntsia kiag nram qab no tib tug tsov mos lwj tsis loj txaij nraug zees tab tom caum kiag tus thav mos lwj ntawd los tag no lauj. Ces yawg Npog Txos thiaj li saib zoj ub, tsis yog tus mos lwj no khiav los thawj peb lauj, yog tus tsov no caum lauj. Yawg Npog Txos thiaj li lem zog rab phom ntawd mus rau tus tsov ntawd thiaj li ob peb teg tus tsov ntawd ces ua cas tus tsov ntawd cia li dhia qaug poj qaug poog mus ntog kiag rau nram hav zog. Tib tug mas loj tsis loj txaij nraug zees ntawd xwb ntag no lauj. Ces lawv saib zoj tus tsov ntawd tuag lawm tiag ces yawg Npog Txos thiab cov kwv tij ntawd lawv txawm cia li sawv daws nqis los mus saib ces ub, tuag tib tug mas loj tsis loj zooj nyoos hauv no xwb. Ces cov niag kwv tij lawv txawm hais zom zaws hais tias tua tau lawm ces cia muab nqa tus kheej kheej mus rau lawv tim zos. Tiam sis yawg Npog Txos lawv lub zos ntawd mas cov nom lawv tsis pub tua cov tsov ntawd. Tiam sis nyob rau thaum ntawd nyob rau zos deb deb ces koj tua li ntawd ces koj muab qha, koj muab tej tawv ntawd luas pov tseg tag, muab tej taub hau luas pov tseg tag. Qhov twg koj xav yuav ces koj piv txwv li tej kaus tej, yog koj xav yuav ces koj tsuas muab tho nqa los tsev xwb. Ces lawv kuj tsis paub thiab. Ces yawg Npua Txos lawv txawm cia li muab niag tsov ntawd luas, ces yawg Npua Txos thiaj hais rau cov kwv tij hais tias, ua, cov tsov no mas peb lub zos no lawv muaj ntsis txwv, ces lawv thiaj li muab luas, ces lawv txawm muab cov nqaij ntawd ntim zoo zoo, ces muab daim niag tawv ntawd pov tseg, tho ob tug kaus thiab txiav cov rau tes rau taw, ces lawv thiaj mam muab thauj los mus tsev lawm. Tom qab ntawd cov kwv tij no lawv mus thaj tsam li peb plaub lub hlis txog lub nyuag luaj teb, ces cov kwv tij no lawv txawm rov qab tuaj, ces txawm hais tias kom yawg Npua Txos rov qab coj lawv mus saib zoo zoo thiab mus tu ciam teb zoo zoo, tso lawv txiav txim siab yuav luaj daim teb ntawd lawm. Ces yawg Npua Txos thiaj txawm rov qab coj lawv mus dua ib zaug thaum ntawd. Thaum ntawd ces yog koj yuav mus tu tag nrho tej ciam teb ntawd, yuav mus luaj tej no tej hauv paus ntoo hais tias kom luaj qhov no txog qhov no no ces yeej tau mus pw thaj tsam li ob peb hmo thiab mas koj thiaj yuav ua tag tej hauj lwm ntawd, rau qhov cov kwv tij no mas lawv muaj nyiaj ntau heev, ces lawv yuav tuaj mus ua cov teb ntawd ntau heev li. Ces yawg Npua Txos thiaj li txawm coj tag nrho cov kwv tij no lawv mus, ces lawv txawm mus pw kiag rau sab uas txoj kev tsheb qub ntawd ntag, rau qhov thaum ntawd mas mus rau cov roob no mas muaj tib txoj kev tsheb ntawd xwb. Ces yeej yog hais tias ze kiag rau sab yawg Npua Txos lawv mus es lawv tua tsov ntawd lawm ntag. Ces yawg Npua Txos lawv mus pw rau ntawd ces lawv yeej mus ua ib lub me nyuam tsev pheeb suab ua rog ua rig rau ntawd. Ces lawv mus pw ntawd ces lawv mam li mus saib teb, mam li mus luaj ciam teb ntawd xwb. Ua cas lawv mus pw kiag thawj thawj hmo xwb ntag, yeej yog tib lub kwj ha uas thaum lawv tuaj mus saib teb es yawg Npua Txos tua tus tsov no xwb. Cas hmo ntawd kiag xwb ces lawv noj hmo tag nrho ntawd xwb ntag, txawm sim hnov nqov mas tsis paub hais ntxhe laws puag hauv kwj ha tuaj lawm. Ces ub, thaum no ces tus tsov ntawd mas ntshe loj heev li. Ces yawg Npua Txos lawv ces yeej tsis tau luag pw li lawm, rau qhov thaum ntawd cov neeg ntawd los yeej puav leej yog tib co Hmoob uas lawv tuaj tshiab tuaj tsis tau swm tej hav zoov ntawd thiab. Ces thaum no leej twg los tus tsis tau luag pw li, yawg Npua Txos thiaj qhia rau lawv hais tias tus hauv mas tej zaum yog tsov li xwb ntag. Ces cov Hmoob ntawd lawv yeej tsis tau luag pw li ces lawv txawm sawv los mus rauv taws. Yawg Npua Txos thiaj li hais rau lawv hais tias cov tsov no mas los los thau tw taws na, mas ua li no, cia peb rauv ob peb lub cub tawg rau pem toj zog pem tso, peb muab lub cub tawg no tua, ib pliag seb puas pom los mus khaws los mus thau tw taws. Rau qhov muab rauv li ntawd ntsa ntsa ces txawm koj tsis taws teeb los koj yeej ntsia pom tom tej pem tej ces yeej muaj phom zoo zoo ces yog los ces tua xwb. Ces yawg Npua Txos lawv thiaj li muab kiag lub cub tawg hauv tsev hauv tua kiag ces lawv thiaj li tawm tsuag tsuag mus rauv tsuag tsuag tau ob peb lub cub tawg ncig kiag lawv lub tsev ntawd cig lam lug ntag. Ces thaum no ces kom uas lub cub tawg ntawd koj ntsia kiag nrad los koj yeej pom ib cheeb tsam nrad, koj ntsia kiag pem los koj yeej pom ib cheeb tsam pem, yeej pom ncig tag nrho koj lub tsev. Ces lawv thiaj li nkag zom zaws los mus rau hauv tsev ces lawv thiaj muab lub qhov rooj kaw kiag muab khi khov kho rau. Ua cas thaum ntawd mas lawv muaj kiag ob rab phom nkaus xwb na. Ces cov kwv tij mas ib txhia mas lawv pw tag lawm, ntshai tsis tau luag ces txawm mus pw ces cia yawg Npua Txos nkawd zov. Ua cas tib pliag ntawd xwb txawm cia li pom tawm plaws tib tug txaij nraug zees taug taug txoj kev uas puag nram, tuaj mus rau puag nram nroog puag nram yav chaw qis nram no lawm, txawm sim pom taug tib tug txaij nraug zees nrad los ntag. Ces ub, yawg Npua Txos nkawd saib zoj tus nrad los thau tw taws lawm kiag ntag lauj. Ces yawg Npua Txos thiaj li rauv ntua rau nruab pliag thaum ntawd ces tsov ncaj ncaj rau tib teg rau ces tus tsov ntawd ces cia li dov ces tsis paub hais tig ruaj tig ruaj mas nplooj qhuav mas nrov nqag to rau puag hauv kwj ha li lawm xwb. Ces thaum ntawd ces tua tag nrho li ntawd ces ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to lawm xwb lauj. Ces ub, yawg Npua Txos nkawd zov zov ib chim ces tsis muaj dab tsi li lawm. Ces nkawd txawm pw. Hmo ntawd lawv pw hmo ntawd tag kis ces lawv mam mus saib no ub, niag tsov tuag tib pob hauv kwj ha ntag, tib tug txhav nrees hauv. Ces lawv thiaj li muab niag tsov ntawd kwv los mus txog saum no ces lawv thiaj mam muab niag tsov ntawd coj los mus luam ces lawv txawm muab niag tsov ntawd noj ua cov teb ntawd luaj raws cov ntug teb ntawd. Ces tom qab kiag no ces cov Hmoob no lawv thiaj li ntiav zog tuaj mus muab cov teb ntawd luaj tag nrho ces do du. Ces thaum ntawd lub roob Npoos Npib ntawd mas dav thiab loj heev li. Ces lawv muab luaj tag nrho li ntawd lawm ces hav zoov ces kaj tag nrho li lawm ntag pheej ntawd. Ces thaum uas ntshe lawv muab cov teb no luaj heev heev li ces ntshe txij thaum ntawd los ces ntshe cov tsov no cia li pawv tag cia li tsis pom li lawm. Ces tom qab no kiag rau cheeb tsam ntawd ces yeej tsis muaj tsov li lawm. Pom los tsuas pom los mus tsuj tsuj hneev qhov me ntsis thiab kuj ho tsis muaj cov loj npaum li ntawd lawm thiab. Ces los mus rau niaj hnub niam no mas nyob rau thaj tsam lub roob Npoos Npib ntawd mas lawv muab ua teb ntoo yam ntau ntau kawg lawm. Ntxeev hlo lub roob Npoos Npib rov rau sab nraud ces muaj ib lub tshav nyuj nyob puag sab nraud, mas ob peb lub xyoo ntawm i kuj tseem hnov hnov lawv hais tias tsov pheej los mus tom tom lawv cov nyuj thiab. Tiam sis cov tsov uas tom qab no thaum uas lawv mus ua tshav nyuj ntawd es los mus tom tom lawv cov nyuj ntawd mas ntse ntse tag kev li lawm. Koj mus zov mas txawm hais tias nws nyuam qhuav tom kiag tau ib tug me nyuam nyuj es nyuam qhuav muab noj tshiab tshiab ntawd xwb, es koj mus zov kiag koj yeej xav hais tias ntshe nws yeej yuav rov qab los li ntag. Koj mus zov li ntawd lawm ces tus tsov nws yeej tsis los li lawm. Ces cov tsov no ces ntshe thaum ntawd yawg Npuag Txos lawv nyob ze cheeb tsam ntawd ces ntshe lawv muab tua heev heev li ces thiaj li ntse heev li lawm. Ces tom qab no tus uas pheej los mus tom tom lawv cov nyuj nyob puag nraum lawv lub tshav nyuj nraud txawm cia li ploj li lawm thiab tsis paub hais tias xyov yog muaj neeg mus muab tua tau los xyov ua li cas li. Rau qhov cov tsov thaum ntawd no mas nom tswv lawv yeej txwv txwv kawg. Ces txawm koj mus tua tau los koj yeej tsis qhia rau zej zog, kuv mus tua tau los kuv yeej tsis qhia rau zej zog li. Ces tom qab no tus tsov ntawd txawm cia li pawv lawm, tej zaum muaj neeg mus muab tua tau lawm los kuj tsis paub thiab. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj dab neeg uas hais txog yawg Npuag Txos tua tsov ntawm no mas kuj yog ib zaj uas muaj tiag kawg kiag thiab kuj nyuam qhuav tshwm sim tsis tau ntev kiag li thiab. Vim rau qhov peb lub teb chaws Nplog no mas nyob rau sij hawm thaum ntawd muaj qee qhov chaw mas hav zoov loj loj tag kev ces yeej muaj cov tsov no, ces thiaj li muaj neeg tua tau coob npaum li no. Ces cia hnub no kuv muab zaj ntawm no coj los mus tham tso tseg txij li no xwb, es peb mam li ho sib ntsib thiab mam li ho sib cog mus mloog dua nyob rau lwm zaj. Ua tsaug rau nej sawv daws uas nej tseem qee nej lub sij hawm tig los koom rau kuv nyob rau zaj no thaum lub hauv paus los txog rau lub ntsis no thiab. Thov kom peb txhua txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm. Ua tsaug rau nej sawv daws.